Cam hmasa hna seh. Misual a kan dawtu kan Bawipa kan Pathian, Bawipa nangmah dawtnak ruangah nihin na thawhṭhan ni ni thianghlim zongah na fale minung mah zat nangmah thangṭhatnak dingah hika hmun ah hin na kan pumh. Cu hlan vialte kan caan hmannak vialte nangmah nih na kan umpi. Tu caan thang zongah kei nangmah hmai ah a tlamtling lo bik, a sual bikmi nih zungzal nunnak bia nangmah nih thaw na chuah hnawhmi cathiang kong siseh, minung sinah nai phuannak kong siseh, minung hmur le ka minung fimthiamnak nih a tlinh khawh lomi nangmah bia lamhruaitu a sinak kong kei nih chim le rel ding kai tim. Ka minung sinak pakhat hmanh bochan awk ka ngei lo. Nang Thiang Thlarau run rak kan umpi dingah Khamhtu Jesuh min thla kan cam, kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Batte nih rak ka kah piak law ka ti nain palh deuh mi dek a vun ka kah piak ko lo Bible ca kan vun rel colh lai i. Nihin hmunkhat ah ruat khat hna si ti kai thimmi Bible cacang cu Timote pahnih a hme kuat hnih Timote pathum a hme 16 ka cawn te kha si lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Voikhat ka vun nolh tak ṭhan rih lai. Kuat hnih Timote 3:16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relpi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nan hmai i thawngṭha bia vun chim ve ding hi ka khuaruahhar keimah zong nanmah nakin keimah ka khuaruahhar deuh. Vei ah kan hnulei zarh OC meeting ah khan thawngṭha bia chim ding an ka ti. Zarh khat chung ka kedong in ka lupar tiang thawngṭha bia chimnak ka cungah a ummi ka check lengmang ka hmu bak lo. Asinain Pathian biak a sunlawi le a ṭhat ning kan Khrihfabu a si ca kan Khrihfabu vun i fak ta si law kan Khrihfa um a nuamhnak pakhat te vun chim ka duhmi cu Pathian rianṭuannak si keimah minung sining zoh loin Pathian mithmai zoh in an ka fial ti kha fiang tein zakhat a zakhat upa te thinlung ah rian a ṭuan ti khi kai fiang. Cucaah cun nihin hi ka rak chukmi vialte zong hi keimah nan ka zoh ah khin cun ṭin nan duh colh ko lai. Asinain Pathian nan zoh ah khan cun Pathian mithmai zoh tein nan ka ngaihpiak ding kha upate zong nih an i tinhmi a si i hika a rami zong nih kha lungput te khan rak ka ngaihpiak u ti ka hmaisa bik ka hun chim ka duh. I nihin hi sermon thawngṭha bia chim phun sermon phun in chim kai tim lo ka chim khawh hnga lo dang khat a voi khat te thawngṭha bia chim ti cu ka hak na kau fawn a tlangtar tete khin ar rawl cuk ar i vawlei rawl kan fa a rawl tete cuk bantuk khan hi cang khat te hi nangmah te nih kha vai sermon te ti khan a tlangtar thluahmah khin tol le cheng in ka tuah lai kha te tu khan anmah te nih khi pom ning khi ai dang cu duh ning kha ai dang Bible rel ning ai dang Pathian bia cu a thuk tuk a sang tuk fian khawh cawk a si lo voi voi khat kan rel a voi hnihnak ai dang a voi thumnak voi voi hranak voi 20 na rel lai i voi 20 le voi ngai dang lai Pathian bia ti cu kha a si caah a tlang lawng ka tar thluahmah lai i nanmah le nan duh ning cio khan nan sining hoih cio ti khan nan vai sermon cio lai ti kha sermon a si lai lo vei a tlang tan lawng bak in chim ka duh ka hat a kauh fawn caah atu voi khat lawng le a voi khatnak si fawn a dotnak zumh lonak ma khan nanmah te nih a si thiamthiam nanmah le sirem ning khan nan i bunh lengmang ding kha hmaisa bik ah chim ka duh fawn. Hika zawn hin palh ti hi palhmi remhnak caah a ṭha ti si kaw kan bia kan vuk lu ahcun vawlei cungah hin zei bantuk tuk minung paoh palh a duhmi hi kan um lo. Palh hi na palh ti zong mi nih na palh an kan an kan ti zong kan duh lo. Kanmah le kanmah kan palh kan ti zong ahohmanh nih kan duh bak lo. A hme bik in minung tahnak in cun a hrut bik, sifak bik, muichia bik, a derthawm bik zong nih ka palh ti a duh lo. Cu ve bantuk ṭhiam in a fim bik, a ṭhawng bik, a thiam bik, ai dawh bik, a rum bik zong nih ka palh ti nemmam cu a duh an duh bak lo. Palh kan duh lonak kong pahnih in van chim ka duh i kan khua ka upa hi mi tlamtling lo deuh a si. Kan khua lo nih cun a holh theih khawh si lo pi le fahniang cu a ngei. Mah khi nunnak le khuasaknak cu a zei paoh a tlolh lo. Khua ca hawi na cun zapi zapi zaran cu a kan tei cicek. Kha khan biakinn caah mi set an cawk i mi set nganpi an cawk ma khan bun nang mi tlamtling deuh lo le khuate lei ti cu mi set cun va bun i ai sawh hmanh ngai deuh rua ani kha mi set an vun bun an vun sa an vun dih an vun satrat dih khan an dih khan an vun ṭhet an vun satrat i ma khan zei a hawi le zong nih ralrin awk cawk khan thei ti lo zeitin dik a vun ti sual le pat cu nih khan a kut dong khi tan lak in a rial sual ma kha kha a kutdong tan lak in a rialmi ka upa deuh nih nai sawh hmanh tuk ma tin ti ding a si lo nangmah ngei si ti an vun mawh chiat a poi lo hiti ka kut bul ka kut dong a bul ka duh deuh a ṭha deuh ko ti ka palh ti a duh in duh bak lo a kut dong a bul zong ah kha kha a ṭha deuh palh a duh bak lo a ṭha deuh ka palh e o tam ti khi cucu khi mi santlai lo te zong nih ti minung palh kan lo kan duh lonak kong kan sual ti kan duh lo ning mu kha kha cu minung lei a si a nauta deuh a si i kha kha va um seh law Eve le Adam kha Pathian nih amah bak nih tlak in a lak Adam kha tlak in a ser Eve kha Adam ruh hnak ruh in a ser amah bak nih tho a chuah hnawh hna kha minung zong kha zei ni khat ah zanlei sang ah an pahnih Pathian nih a timi hna cu an i thuh a va zoh hna tikah va kawl hna an i ton tikah ei hlah u kan timi hna thingthei khat a ran ei sual ti a ti hna tikah Adam nih cun na ka serpiakmi nu nih a ka pek cu ta ti ka palh a ti bak lo ei hlah u ti si ko an pek zong ah pek lo zong ah ti kha ai sa lo ei lo ahcun ei lo ding bak kha su a nupi a va si pek a ho va si pek maw Asia Evi nang ta zei ruang dah na ei ti rul nih a ka hlen e ti. Ei hlah u ti ahcun an i phisin kho tuk. An i phisin ko tuk nain Pathian mai ah kha phisin kha sullam a ngei lo san a tlai lo. Chiatser an tong ṭhiam ei hlah u ti ahcun ei lo ding ka si ko. Eden dum in ṭhawl an si ṭhiam. Cucaah minung hi a palh tuk kan si ko nain palh hi kan duh lo tukmi kong kha khati khan vun chim ka duh i minung nih kan palh lo bik ah hin na le hmuh in sining maw rum ngeihnak maw rumra maw zeidah phunphun in holh khawhnak in maw kan vun i phisin khawh kan vun i silhnalh khawh belte ah khan cun na le hmuh na sual lo cu kan lo deuh vak na le hmuh lawng si maw kha asinain Pathian mithmai ah cun maka kha sual dabal a ṭha lo taktakmi chiatser a tong ṭhiammi mitla pum tlamtling lo Pathian mithmai ah cun maka kha kan si ṭhiamṭhiam ti kha minung kan palhnak kong hmaisa bik ka vun chim tak ka duh. A pahnihnak ah vawlei cung ah hin zeidah a si ahcun palh lo le sual lo le palh lo cun um khawh a si maw ti ahcun a palh kho lomi thil cu Pathian aw, Pathian bia, mah a palh kho bak lomi a si. Minung hi kan palh kho ko nain Pathian nih a kan uk, Pathian aw nih a kan uk, Pathian bia nih a kan uk ahcun kan palh kho lo. Cucu Pathian aw a palh khawh lonak kong tlawmpal tein vun zoh ṭhan, vun peh ka duh. Pathian hi Cathiang chungah kan hmuh ning ahcun minung sin ai phuannak ah hin direct in ai phuang, prophet hna hmang zong in ai phuang, mang zong in ai phuang, vanmi hmang zong in ai phuang. A donghnak ah cun amah Bawi Jesuh hrim kha minung cang in vawlei ah kum 30 leng ai rung i langh, cuti cun ai rung i phuang. Hmaisa bik ah ai phuannak kan hmuhmi ka vun chim lai i pakhat hnih teten maw pakhat hnih teten ka vun chim lai i pakhatnak ah ai phuannak kan hmuhmi Eve le Adam sinah Eden dum ah ai phuang kha kha cu kan zapi te theih si. A pahnihnak ah profet hna hmangin ai phuang. Profet Isaiah hmangin Bawi Jesuh a chuah lainak kong kha profet Isaiah sinin ai phuang. A pathumnak ah zeitindah ai phuan ti ahcun Mary sinah Mary a hrin lainak kong kha vanmi hmang in ai phuang. Cun a dang pakhat a palinak ah Mary kha kha bantukin nau a vun ai ham Joseph nih a ham ciami a si i pum lawng loin a hung um tikah Joseph a lungre thei. Kha kha a lungre theihnak vialte kha lungre thei lo ding le a laknak ding a lak konak ding ah khan Joseph sinah a mang ah ai phuang. Cuti tete cun Pathian nih minung sinah hin ai phuannak kan hmuh. Hi chung vialte hi ka vun lonh dih lai i nihin ah tam deuh bik in chim ka duhmi cu mang in ai laknak kong hi phuan chim ka duh. Bawi Jesuh cucu pakhat te ka vun lonh tak rua. Kha hlan ah khan a donghnak ah Bawi Jesuh kha minung sinak bak in vawlei ah ai phuang. Kum 30 chung vawlei ah thil phun zakip amah lawng Pathian a sinak biak awk tlak amah lawng an biaknak ding khi a sinak kong kha thil phun zakip in a tuah, a chim, a cawnpiak hna. Asinain a zum zazat zum lo zazat cu an si ṭhiam i a donghnak ahcun amah miphun hrimhrim zong nih khan an rak thah i an rak thah hnu tlawmpal Pentecost ni a hung phan ni 40 hrawng ah mu kha hnu ah kan Pentecost hrawng hrang zanriah ei nikhat zanriah an ei lio ah hin vei Kaifat Kaifat te chungkhar ah thil pakhat a tlungmi cu a pa nih Kaifat fapa nih ka pa Nazareth Jesuh nan thah kha nan palh tuk lai ka rak ti cia a ti. Kaifat nih zei Nazareth Jesuh kan thahnak kong ah kan palhnak ding samfa ngo hmanh ka thei lo e kan palh bak lo e ti. Khakha a fapa nih cun ka pa kanmah cu na fale le ka nu cu na kan hlen khawh men lai. Asinain nangmah le nangmah nai hleng kho lai lo. Pathian zong na hleng kho lai lo ee ti. Khakha kan van chim tak te ka duhmi cu Kaifat khi Bawi Jesuh thah ding ah a rak duh lo ve mi asinain a kiangkap a hawikom ti ah thah ding ah ai tel ve mi si. Kha te kha hun tenh tak ka duh. Kha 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 nu khati khin Bawi Jesuh a thih hlan kum 30 fai chung vawlei ah thil phun zakip a tuahmi vialte kha chim ka chim hmasa bantuk khan ka chim lai lo i kha nak khan mang kong kha chim deuh ka duh dik tikah a thih i a thawh ṭhan ri in Pentecost ni tiang i thil sining te kha tlawmpal te vun chim ka duh i Bawi Jesuh nih tunai i nubu hla an rem bantuk khan Pentecost ni ah nubu ma si mino dan si Pentecost ni i Jerusalem in rak ka hngak u tiah Bawi Jesuh nih khan a chimh lengmang hna kha mu. Kha kha Pentecost ni ah a tlinnak kong te kha zeitindah ai langh timi te kha vun chim mang ah ai langhnak kong kha tlawmpal tein vun chim ṭhan ka duh i pakhatnak ah Bethsaida khuami Bethsaida khua ah Zairat le Zairat timi hi mirum si a fanu zing kha ca tho ai hngilh kho bak lo i tuan te tho tuan te hung tho dum ah mirum a si caah dum kaupi ngei pangpar tum thil phunphun a cin Khakhan a hna a ngam tuk ai lawm tuk zia nihin ka sining hi oi dang he ai lo lo e ti. A rum le a ngeih ruang i ai lawmh tawn le ai nomh tawn he oi dang ai ai lawmh le ai nomh tawn he kan ai lo lo. Khrihfa upa va si ruang le hruaitu ṭha va si ruang i a rianṭuannak ruangah a rianṭuannak ai lunghmuih ruang i ai lawmh le ai nomh he zong ai lo lo. Zia hi bantuk sining hi midang vialte zong ka sining bantuk hi si ve hna sehlaw a ṭha tuk hnga ti te hna khi khua ruat. Cu lio ah cun a fapa aw pakhat a theihmi cu ka pa zia nihin hi tuante dang ai na thawh i na vah ko nai hngilh kho lo maw ti aw a vun theih. Cucu zei dah si hnga ma cu ho dah si hnga ti hei zoh cu a fanu te kha si. Bawi Jesuh nih a thi ciami a rak nuntermi nu te kha. Kha kha si. An kong hi saupi um nan sermon pakhat cu pahnih pathum hmanh a chuah khawh si nain ka ti bantuk kan a tlang lawng khan ka hei tal lai tikah mu. Khan cutiin it kho loin tuante an thawh veve nak cu an pafa an van i ruah tikah zeidah si ti ahcun an mang ah Bawi Jesuh nih Pentecost ni ah Jerusalem in rak ka hngak te u a ti hna ruangah Cu i an mang i Bawi Jesuh ai run i phuannak ruangah um thiam loin a tuahmi hna tu kha si. A pahnihnak ah Bethany khua ah Martha te chungkhar, Martha le Mary le Lazaruh. Zanriah an ei pah, zanriah an ei, zanriah ei pah khan Lazaruh cu a ṭialmi cauk a rel pah. Cucun Mary nih ka ṭa tuzan cu na cauk ṭialmi na kan relpiak cang lai, na kan relpiak lonak a sau tuk cang hih tiah a ti. Zei Lazaruh nih cun eo kan relpiak ko hna lai tuzan cu ti. Asinain ka um kip tu kha Jerusalem ah kal ka hau ee tiah a ti. A bia vun pe. A u a far nu nih cun Zia Pentecost ni a si cang lai hi na thei lo maw? Pentecost ni cu chungtling tein kan um a ṭha tiah kal kha a vun ṭhoh khan lo. Lazaruh nih cun kal lo awk a ṭha lo saya nih Pentecost ni cu Jerusalem in na ka hngah lai tiah zahan ka mang ah a ka chimh ee tiah ti. Cuticun Jerusalem kal ding cu ai tim ve. A pathumnak Nazareth khua ah soser pa um ngakchia mino nih cun an thei theng lai lo. Namtong namte te hna pawl hreitlung te hna pawl sernak thil an sermi Nazareth khua soser pa um. Zanlei sang ah cun chun hnu deuh zanlei sang khan cun a thil hi a fim pah lengmang. Thil rian a rian a rak fialmi pawl zong kha Atu hnu ni li a rak pu te u, thaizing kip tu hi khual tlawn kai tim tiah a ti lengmang na kherh lengmang hna an ti. Cucu an nu nih a theih tikah ziah ka nifatin ka keng a fak a ti a tap lengmang fawn ṭung i khual tlawn hnga cu zei khual tlawn dah si ti a ti. Ka keng fahnak ka keng fah samhnak ahcun pei va tlawng ta ning ka ti fom cu tiah sosar pa nih cun a ti i an nu nih cucu a si lai lo a sining tein rak ka chim law a si ko ve ti an pa nih cun aw ve zahan ka mang ah ngakchia pa nih ngakchia pa nih Pentecost ni ah Jerusalem in rak ka hngak lo a ti i cu ka kal lo ahcun ka thih sia a rem lai lo ve ti anih cu soser pa le ngakchia pa timi cu Bawi Jesuh a si i Bawi Jesuh a pa Joseph le kha soser pa cu kawi dawt ṭha taktak an si tiah an caṭialnak ah cun an ṭial. A donghnak ah pakhat vun chim ka duhmi cu mang kong ah mu Jericho khua ah Bartimaeus a leng a va leng a va leng i zanlei ṭin a za a va ṭin khua tlai cang a va ṭin pah ah khan lamkam ah ngakchia te pakhat Changreu ṭiltlawt kha rak char lengmang ko kha a char lengmang ko kha hmuh. Kha a hmuh tikah a va naih a va naih i ka, ka nau ma hihi inn umnak na ngei lo maw ti a hal tikah ngakchia pa nih cun a chawn ngam setsai lo. A sining kha upa ngakchia si fawn tikah mu a ṭih. Bartimat nih cun a hi a ka ṭih hi ta ti a theih khi rak a ngamh seh ti ah khin a lem tein a lem a lem ṭha tein a sining a hal. A vun hal tikah ngakchia pate nih cun an khua pawng i a nu le pa damiah nih an rak thah hna i amah lawng cawmtu ngei ti lo umnak zong ngei ti loin a sining kha a vun chimh. Kha khan Bartimaeus nih cun a si cun keimah rak ka zul law ti a ti a ban te nai tlai i khoika dah ka chiah hnga ti a lungre thei a din ṭinpi ding a le a pa nih a duh bak lo ding kha ai fiang cia. Cu hi khoidah ka chiah kun lai ti a khu khuazaza a ruat i a kalpi ngakchia pate zong nih cun a hnu te a zulh ngauhmauh ve ko. Cucun an kal i inn nganpi ah khan a hei luhpi innka an va kingh tikah innka an rak on hna tikah hodah um tiah cun Zakia a rak um. Zakia nih cun Bartimaeus zia zan tlai hnu ah zeitin dah si? Khi ngakchia pa kha tah zeitin dah sining a si tiah a hal. Bartimaeus nih cun a sining ngakchia pa sining vialte cu a vun chimh dih. Cu tikah Zakia nih cun na zeihmanh pei hlah, na lungre thei hlah, keimah ka um ko hih, hnangam tein inn ah va ṭin ko, ti a ti. Amah belte cu thaizing hi Jerusalem kal ding ka si ee, ka um lo kar te cu na rak ve vat pah hau lai ee, tiah Zakia nih a ti. Bartimaeus nih cun, "Ah, ziah cu Jerusalem kal i timh cu kei zong thaizing pei Jerusalem kal kai timh ve cu," tiah a vun ti ve. An bia cu an bia cu an vun i theih tikah nang tah nang tah tiah aho chimmi zong khi i let theng lo khan nang tah nang tah zeiti na kal lai ti khan vun i hal veve. An vun i ruah tikah cun an mang i Bawi Jesuh nih Pentecost ni ah cun Jerusalem in rak ka hngak u a timi hna kha an An vun i chim veve. Cu an in vun i an vun i chimh veve ahcun lunglawmhnak in an khat i i ṭhen hmanh khi an siang ti lo an keng an an beng kha ti khin i thlah thiam lo an i thlah pa cun dir cung cun bia i ruah lengmang te cun an mang ruang le Bawi van mang i Bawi Jesuh ai lak ruangah cun lunglawmhnak in an khat e tiah kan an ṭial. Hi a vun chim ka duh bikmi cu hiti hin kha pawl a hung din a dang cu minung tampi an um ko la nain an um ko nain minung pahnih thum te lawng kha ka vun chim i khati khan Pentecost ni cu a hung phak tikah Khrihfami kan ca cun Pentecost ni hi a sunglawi tukmi a si philh awk a ṭha lomi zungzal a si. Kha Pentecost ni ah khan thil sining kha cu kan vun chim ti kan vun chim ti lai lo i Pentecost ni a hung dih khan cun Khrihfabu ti a hung um. Khrihfabu ti a hung um tikah Khrihfabu nih mi hna sinah cun zeitindah thil a rung si ti ahcun tlawmpal te ka bia ai laklawh deuh maw laklawh deuh lo maw kha leng kha cu ka thluak nih a phan ve ti lo i Kha Pentecost ni hlan ahcun atu ka chim bantuk cun Pathian nih minung sinah hin a phunphun in langhnak ai phuan. Atu zungzal bantuk khin kha Pentecost ni hnu tlawmpal ah khan Khrihfabu an rung um hnu khan cun a biapi tein kha bantukin hman khawh ding a simi Baibal Cathiang hi Pathian nih thaw a chuah hnawh i cu Baibal Cathiang cun hin ni tiang kan run hmanmi hi a si. Hi Baibal Cathiang hi minung 60 leng nih an ṭialmi a si tikah minung 60 leng nih uk 66 kha uk khat ah an ṭial i a ṭial kum hmanh 1200 hrawnghrang a raumi cauk a si tikah theihthiam a har taktak. Bawi Jesuh nih a pumsan kum 30 chung a cawnpiak hna lo zong a cawnpiak hna lio zong ah khan an i fian khawh lomi le an cohlan khawh lomi a tam tuk. A pum hrimhrim in mu. Pathian profet nih an chimmi bia zong a cohlang lo le a zum lo le a nunpi kho lo minung an tam tuk ṭhiam. A zei ti lei khel zong khin zum hi a har minung sinak in Pathian bia theihthiam le cohlan khawh le nunpi khawh ti hi i fian khawh ti a har taktak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan Bible ca zong Bible ca hi a rung um tik zong ah hin theihthiam a har taktak. Degree ṭhaṭha kanmah Laimi chung hmanh hin degree ṭhaṭha tampi an chuak cang. Kanmah kan atu kanmah kan chat hmanh i pastor pathum kan ngei cang Bible siangngakchia pakua hra te kan ngei hi. Thlacam kho tampi an um, Bible carel kho tam tuk an um, Laimi chung zong a thawngṭha bia chim kho tam tuk an um, hlasa kho tam tuk an um. Falam pa hawi hna nih cun Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang bak a bai hat an ti cu a va si le si lo cu thei hlah mu. Kha tluk khan thil hi a phunphun in Pathian nih thluachuah a kan pek ko nain kan i fian kan i fiang maw fiang lo maw ti hi ruah awk a um taktak. A tlaih ning kan zumh ning kan duh ning hoi hna hi minung duhnak in a si sual maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun Laimi dirhmun in kan chim ahcun kaa dangpi cu kan phak khawh leh lo cu ta. Laimi dirhmun in kan chim a si ahcun Khrihfabu cu kan karh bak. Bu kan karh nain Khrihfa milu kan zor. Ruah lo awk a ṭha lo hei ruah a phu. Kan i palhnak a um lai. Baibal ca Baibal Khrihfabu tuanbia kong an ṭialmi a mi nih khoi zeitin zeitin ma aho nih ṭialmi dik an run le an run le i ke a zuangtang taktakmi kha si dawh a si. Khrihfa Khrihfabu thawhkehnak an ṭialmi ka relmi pakhat te ah Baibal ca minung nih i fian a har ning mu. Lak duh ah tlawmpal ten vun chim tak ka duh i Mathai 16 17 chung khi Mathai hlei Mathai a ngan 16 a me 17 chung khi Bawi Jesuh nih Peter hi lungpi chungah hin Khrihfabu na derh lai timi bia pakhat khi Khrihfabu a tlawm bik pathum a chuahter an ti. Pakhatnak Chat on the Rock, pahnihnak CAC, pathumnak ZCC. A tlawm bik ma kha bia pakhat te fu ei. Khati khan a kauh tuk, a thuh tuk ning mu, minung nih theih khawh cawk a si lo ning mu, Pathian bia ti hi. Kha khan Baptist pawl nih Bawi Jesuh Jordan tiva i Johan i tipil a innak kong kha biatak tein kha lei pakhat te kha i tlaih in Baptist ah kaa dang vialte kha vun ngol in ka ka baptist i tlaih ve si. Biakam hlun lei deuh a relmi nih zeidah an i tlaih? Sabbath nawlbia pahra chung siseh a dangdang ah Sabbath nan ulh lai timi kha thaw deuh le hi a si ko rua ti bik an duh bik te kha tlaih in Sabbath ah biatak tein an dirpi. Pentecost nih thil sining le thlarau theitlai kong le pawl a relmi nih an vun an vun tuah ve i AG le K a dangdang thlarau le rianṭuannak tiin a hung chuak. Ticun kanmah le kan i tlaihmi le kanmah le kan duhning te kha fek te le a si bik in kan ruah a hmaan. Zeicahtiah cun Pathian bia a si caah Pathian thawchuah hnawhmi cathiang a si caah a hmaan ko lai. Asinain asinain kan i kan i palh hnga maw ti ruah lo awk a ṭha lomi cu kha a hmaan rualrual khan midang kanmah ta a hmaan rualrual khan midang ta zong kha kanmah tluk tein a hmaan ve ti kha theih ding a biapi tuk. Khrihfami kan nun ah kha theihthiamnak kha a um lo tuk bantuk dengmang kha si. Cucaah cun Khrihfami kan nunnak kan sining ah a biapi taktakmi cu tukum chung vialte kan cawnmi Sunday school ah kan cawn lengmangmi Filipi chung khi hi ka hi ka atu ka chimmi vialte i a bawmtu bik le biahalnak bik a si rua tiah ka ruahmi cu kan palh le palh lo le misual maw kan si kan palh maw khi kan kan i tlaihmi kan zumh ning a hmaan maw hmaan lo zeidah kan si ti lo cuaithlainak a ṭha bik rua ti ka ruahmi cu tu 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 kum chung i Calvin pa nih Sunday school a kan cawnpiak lengmang mi Khrihfa kan sinak nih hin kan hna a kan ngamter maw ti kha hihi kan i tahnak siseh law ti hi ka duh bik. Minung tahnak cun a phunphun in kan tak a hmaan zong kan tah ko lai a ka ti bantukin na le hmuh zong in kan tah men ahcun a si kho ko. Sinain Pathian tahnak in kha a thei bik a theitu bik ding cu kanmah le Pathian kan si. A fawinak in zei bantuk dirhmun zong in Pathian kan sinah ai phuan ding ca kan va rel khawhnak ma zei ti lei ti le Pathian lei kan i pehtlaihnak thawngṭha bia chimnak lei in siseh thlacamnak lei in maw a zei ti lei Khrihfami kan si ko ko ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak ding ca i kan tuah kan ser kan nunning vialte nih hin hnangamnak a kan pe maw ti khi Paul nih a kan hal lengmang mi a si. Hi Pathian hi kan sining kan i hlunghmui taktakmi nih kan nunnak ah sullam a ngeihter lo a si ah khin cun kan i tlaihmi Bible, kan i tlaih kan hmanmi prophet, kan thil tuahmi langhnak mang vialte hi pakpalawng lih lawng te an si ko lai. Cucaah cun hi kan palhmi theih khawhnak ding ahcun zeidah um ti cun Cathiang ah hin a um dih. Cathiang hi palhnak, palhmi remhnak caah ṭhami a si. Palh ti tikah hin Kaifat a palh tuk nain a palh lo bantuk i palh kan ti ah khan a palh tuk ko nain ka palh lo ti bantuk khi kan si sual ding khi ṭih a nung tuk. Kha nakin palh timi cu zawn ah palh bantuk in kan palh ahcun sunglawi tuk lai. Jonah khi Nineveh khua kal ding Bawipa nih a fial nain Tarsat khua lei ah kal. Lawng ah kha nih khan vawlei cung buainak thil sining thihnak ding nih a phak dingmi buainak nih a zulh. Kha lio khan ahodah palh ti tikah Jonah nih cun keimah nih ka palh ti. Keimah nih ka palh timi nunnak le sining nih khan lawng vialte kha tilet vialte kha daihter ti kha kan hmuh. Cucaah cun Cathiang ah hin voikhat na rel, na rel deuhdeuh ahcun voi, voi, na rel deuhdeuh lawng ah san a tlai lai i pa Bible study kan rak tuah lio ah khan Cathiang Bible ca hi ka rel a kaw mi caah ka rel cu ti ka rak an ka tho khan lo ngai. Bible ca ka rel deuh ka rel deuh tikah pastor sa ka vun rel deuh pastor santlaih lonak upa santlaih lonak ka pawngkam santlaih lonak kei mi ca khin ka rel thluahmah Bible ca ka rel ahhin asinain vun rel deuh ahcun ai dang ai dang taktak na vun rel deuh na vun rel deuh a fawinak in cun mi tlamtlin lonak na hmuh khawh ah khan cun va hmuh ding a si. A sual nain a sual lo va ti awk a ṭha lo. Pakhat pa zu ding a sual a pal a zeiti zeitin maw misual an hei hmuh men ko lai. A hmaan kha kha a sual ko. Asinain kha kha nih khan kan nunnak hi a kan uk ding a si lo. Filipi chungah kan pahnih chungah kan hmuhmi cu khapa nakin ka ṭha khapa nakin ka ṭha deuh hlei lo timi nun tu nih kan uk ding a si. Kha nu kha pa kha misual si mi palh a si ti kha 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 a dih donghnak a si lo. A va sual ko a palh ko. Kei zong ma kha nakin ka ṭha deuh hlei lo ti kha kha nun nih khan a kan uk ding hrimhrim kha Cathiang nih a kan fialmi a si. Cathiang chungah um ma kha kha. Cucaah cun nihin ni kan nun hi zeidah kan lawh? Bible ca chungah zoh zungzal a hau. Cucu Bible carelnak lawng in a si ko i vawleicung mifim mithiam pawl nih an tuaktan ning ah England ram khi zei ruangah dah vawleicung ah ram lianngan ah ai can ti ahcun Bible ca an rel ruangah hi a biapi bik an ti. Zeitluk in dah Bible ca an rel ti ahcun hlan ah khi Bible caan ngeih ka te hrawng khan cun cathiam lo an rak um ve rua. Cathiam lo tam tuk an rak um ko rua. Mah kha cathiam deuh le Bible ca a rel kho deuh nih khan an va rel piak tawn hna an ti. Mission kal bantuk khan mu Bible ca nih put an va rel piak tawn hna an ti. A donghnak khan Bible carel khan run duh tuk i Makhan nikhat chung an rel an rel piak hna nak ding ah khan caw rawl maw saṭil rawl cawrang rawl hi ka ka mitthlam in ka suaimi cu hika i lo i ram tom pipi ti pipi kha si a si men lai ti ka ruah dang cu hmuh ve lo le mu kha ram tom khat kha khin nikhat Bible ca rel rak kan rel piak u ti nak ah khan makha saṭil rawl ram tom khat khin an an thlen lengmang an ti cu tluk in Bible carel hin duh ti kha ruang han England ram hi an ṭhancho hi si tiah mifim pawl nih cun an puh. Cun pakhat la pakhat ṭhiam a rung um ve mi cu American chat a lawn thluahmah biakinn a lawng thluahmah ee tiah pulpit cung i kan au khuan lengmang mi hi zei ruangah a ruang an vun kawl ṭhanmi cu Bible study a um a um ko a um ciami kha an vun so an daithlan deuh bauhmi Khrihfabu paoh a piat an tampi kan ti. Bible carel a tlawmmi paoh mu. Cucaah cun Pathian hi ca Bible hin minung nunnak ah a kan thleng nawn khotu bik thil cauk a si ti hi mi vialte nih theih a si caah nihin in chim ka duh bikmi cu zei a va si zongah zei bantuk dirhmun kan si zongah kan dingah kan i ruat maw ṭha kan i ruat maw zei dir kan i ruah ding paoh ah kan i tlaih ding bikmi a simi cu Baibal hi a si. Baibal hi rel zungzal hna a si ti kha nihin ah sawm kan duhmi na ruat khat i si ti ka duh bikmi cu si. Cu vial cu ka bia si dong ka bia cu dong ko nain biahlei pakhat vun pe ta ka chim duhmi kha ka chim lo cun sermon ka chim la tlang lo kha ka tar ka ti bantukin Bible ca ka kai vun i tar tikah kai vun i thim kai vun i chimmi a chim lawng chim i nangmah te na rel bal maw ti kha a ka halmi um sual ah pakhat te capo biatak bantukin tette khan zong a lomi pakhat vun chim ka duhmi cu CEBC kan um lio khan nu nu bu nih an kan ek an kan ek e cakong nu te pawl atu zeitin dah maw a sang nu hin a ṭhit khawh zeitin dah mi tluk mi za hin a ṭhit a tian ka ti zungzal cu ka ti mi na cu miza cu miza lo nan ṭhi kho lo ka ti na makha di khakha a si lo zei ruangah ti ahcun Bible ca ruang a si te keimah nih cun ka ruah zung ka kai i zung ka kainak hmai ah dawr a tuah khan kan va leng zungzal in van lio ti cu mu a ban te khin Korin kuat khat hlei Korin kuat khat hlei thum hlei thum kha ka ṭial piak atu bantukin telephone kha si lo zei dang a hau lo ma kha kha amah tein inn ah ai vai rel a va sermon ciammam cu hi vei ah kan i um la kan i um ni hon cu phanah man a la ta deng man lo kha kha keimah capo biatak bantuk mu kha kha nungak tlangval ca zongah khi khi a ci bak mi si Pathian bia te Pathian Bible ca te kha hman ah a ṭha zei dang dang nakin mu cucu capo ka vun ti tak bia si cu vial cu ka chim khawh mi si seh law Pathian nih a ṭha mi um ahcun hlaw rak kan chuah piak seh tampi kai lawm.